Wel, dyma fi mewn hen faes parcio yn llawn colomenod wedi marw, llygod mawr a cheir wedi pydru. Lleoliad perffaith ar gyfer ffilmio rhaglen dogfen ar zombies. Be di hanes y rhaglen dogfen yma? Be sy'n digwydd? Wi yn hyddychwr gyda sawl cyn I bwyntio mas. Props yw'r rhain. Mae I gyd wedi dod o'r trailer wnaethon ni sam ar y sgrin. Ac fe ofynwyd I ni hefyd, wel, allech chi gyflwyno raglen ddogfen. A wedyn, fe feddyliodd ni ac fe feddyliodd fy ngwraig, wel, pam na gyd ti'n neud raglen ddogfen am zombies? Ac edrych drwy llenyddiaeth Cymraeg a sylweddoli bod gyda ni zombies yn ein llenyddiaeth. Felly mae yna drywydd eitha llenyddol I raglen yn ogystal ag edrych ar ffilmiau a ffam a phoblogrwydd y diwylliant hefyd. Un casgliad ni wedi dod iddo fe yw'r bosibilrwydd fod Bendigeidfran ei hunan yn zombi. Achos o'r pen, ie? Y pen oedd dal yn fyw ar ôl iddo fe farw. Chymod, mae eisiau ni ymfalchio yng Nghymru fod yna ni feirw byw yn mynd nôl gan rifoedd. Dio ni'n mynd alwedd dda nad I bardd plant Cymru. Na, I o'n mynd I. Pwy'n o'ch chwarae gyda arfe, Blantos? Dwi ddim yn mynd mor fanno. Helo. Helo, Alan. Ti'n iawn? Dwi'n iawn. Da ni heb gwrdd o blaen, ond dwi'n cymryd ma dim fel hyn ti'n edrych fel arfer. Peth cynt yn y bore, falle. Ond na, nid fel arfer. Ti'n bod yn ymarfer sŵn arbennig neu rhyw ffordd o gerdded? Ie, ffordd o gerdded fi'n credu mae rhaid fi master o. Felly gaf fi stretch bach yn cychwyn. Eisiau neud, ynddo? Wel, pob lwc I ti. Cyn ni adol, gyna sŵn zombi ni cyn bod ni'n... Sianet, ti di cynhyrchydd y rhaglen ddogfen zombies yma. Pa mor bwysig ydi o bod yr edrychiad mor greidadwy os y bosib? Newch chi weld ar Rianet yn ôl I ni fan hyn, mae yna silicone ar ei gwyneb hi. Mae rhaid bod hwnnw wedi brofi gen bobl yn arbennig fel bod o ddim yn chosi dim newid i'r croen neu bod bobl ddim yn cael reaction gan efo. A mae pethau fel y lenses llygad hefyd. Mae'r rheini yn creu y gwahaniaeth rhwng dim byw wedi'n marw, sef y zombi. A wedyn, ie, mae gyd yn broses sydd, ti'n bod, er mwyn wneud I bobl edrych fel sy'n nhw wedi marw, ynddo. Be ydych chi wrth I wneud heddiw, ta? Heddi, mae Gary Sleimig ymewn I esbonio I ni yn union beth yw zombi. Ac yn hwyrach, mae Gary yn mynd I dangos ni sut I lladd zombi a falle sut I goroesi yn yr apocalypse sydd yn ôl sôn ar ôl raglen yma, yn mynd I digwydd, dydy'r cwestiwn ddim oes apocalypse yn mynd I fod, ond pryd ydy'r apocalypse yn mynd I ddod. A dyn ni'n mynd I ateb hwnna gobeithio yn y raglen hefyd. Wel, Gary Sleimig, neu Dr Gary Sleimig. Dr Sleimig, PhD. O'n i'n sylweddoli bod ti'n arbenigwr o zombies. Wel, mae'n gymryd o feisi yw i'n arbenigwr yno, ond ie, y zombi. Mae hwn yn rhywbeth sydd... Wi ffili diag rhag zombies eleni, mae'n rhywbeth bobman yn y mywyd i. So ie, mae'n neis I gael iwsor arbenigwr o'r diwedd. Felly, pa fath o zombies gen I fel yma ta? Wel, mae hwn yn un o'r post-1968 models, a la George Romero. Achos mae'r zombie, fel I ni'n nabod e nawr, yn deillio o'r ffilm Romero o 1968, Night of the Living Dead. So, yna beth sy'n gyda ni fan hyn, un o'r eid sy'n mynd rownd, jyst eisiau bita pawb, mwy na dim. Beth gen ti ddeud am hwn? Mae'n gael tic. A diw'n cael cynno to. Mae angen cyfle tic-tacs yn hwnnw. Ei, am ydw hwn, drewi. Diolch ti, Gar. Oes fel. Diolch ti, zombie. Okay. A dyna chi flas o raglen ddogfen Sombis byd y meirw byw a fydd I weld ar S4C tachwedd y cyntaf am ddeg o'r gloch.